Ngamna wasaya. Wangalizi watukufu wahe ye Haiba FM, nanyi mrudungao hamwe radio Haiba FM, ngaridungao Volovolo, makati ndani wayo, wa Parisi wa mwidzi, ikao mwidzi woyi, e hazi yahahe, yado buwa mikoba, na uvoha wadzadze hatru, no wanashe hatru. Enge makati yanu hasa hende na uzingarwa ne polisi yahe komini ya Moroni, ngaridjo henda na umnikaniye ili yadjitekeleze le dzina lahe, no mdjini hao, yaridi yaronese zinu ikao ndarengo usiku wa leo unu. Sha riko handza, ritsomonesa ni mbapvi kazi action zinu ngazidjiri harumwa e shilo sha Volovolo, baanda ngasina ntsihu nne, hwenda ntsihu ndraru harandjia mwezi wa Ramadhani, bwana woyi haparisiwa makati ndani wayo, harumwa e shilo sha Volovolo. Apvo ngaridjo ndjia harumwa ye biro yahe komini ya Moroni, ili mwone ye bwana woyi. Ngamwonao woyi, woyi nde madhwamana wahe polisi ya hunu Volovolo, wadjau ngamwonao wandru hazi wahe komini ya Volovolo, wadjau ngamwonao e contrôleur, ikao hakantsi pvanu, haina mba ndriliyo biro una ndrongoo ziliyo, yadje pvanu, yadje yatre umakinifu. Ngaridjo monesani ye mwidzi, ikao ngudjihundro pvanu, bwana Tsoyi. Woyi nde bwana, ikao hadjihantsi hunu, ili uhibia o wana wa Komori, ikao yo parwa Bashar. Ama, samahani, Padja. Yo parwa Padja, ngaridjo nda na udunga, yarambiye, esha tsongeza yadja pvanu leo. Sha kabla rahari ya karari sisi naye, ngaridjo nika mndru mdzima, yaronese mbapvi, inamna ikao nde mwanadamu woyi mwamparisa. E mwanadamu woyi, ngasi hunu Shindoni, ngamdjo karandzi juzi, ngasina baki harumwa ntsu nne pvanu, o waswili harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ye bwana woyi, ahundriha harumwa ze ndzia za hunu Shindoni, azingarwa ni agent wahatru, agent de police municipale, yo parwa Nazir, aka harumwa ze hazi zahe, hamparise bwana woyi, abuwa mkoba wa mndru mdzadze, amtolea mapesa, ile radio yo yo, ambaliya, Tsoyi ngasi naye pvanu. Woyi yo parwa Padja, hao, woyi Mumwali. Na si randzi leo ngarengo ze dhwamana zahatru, heni bwidzi, djoyi, wahibao Shindoni hunu. Heni bwidzi ridjo humparisa, ngaridjo humungwe maya, na heni mwidzi. Na si ngaridjo tazika bwambondzi, hauka yeye déjà ngudjuo ye mabwidzi yanu, no wandru yadunganao nde naye walo Shindoni hunu. Pvatsu sisi, rifanyo hazi hunu Shindoni, pvwadzima ne police municipale. Rirenge ze dhwamana zahatru, woyi le bwidzi linu tsuo na tsodjitekeleza ye maoni yahe, hauka leo nde ramzingara. Mi parwa Musa. Musa Besi, no mi parwa Padja. Halafu tsipariswa na Volovolo siku ya leo, aubulia mwanamshe mkoba nimrenge 500. Be bon, na mbu mwezi Mungu, na mwezi wa Ramadhani unu. Amba na yakati da tativu kuu pvanu. Na yakati da tativu kuu pvanu. Na yaka wanda tanibahatisha tsena hunu, usiku wa leo au siku za salia. Basi na nifanye za wadjo kuandza, be rangu leo basi sasi. Oh, parce que bon, la famille. Leo tsi kado handani, leo tsi kado handani, ndo kweli. Ndo kweli, tsi kado handani. Hazi yaho kula ubula ro mikoba. Hazi yangu be na muno baka sina mana tsena. Nganya wangapvi, mdrongo nya mubula ro mikoba Volovolo. Ngapvo wali, olewa, zina pano Bashari, ngapvo parsona Mamadi Bako, ngapvo wendji na wendji, amba tsipaka amba mwadjuwa. Mamadi Bako, de luweza kufuli kumvumbwa pvanu. Ye harumwa mabwidzi wa vumbwa wanu. Nganya wanawashe tsena, kama bwidzi, mwawasoma, aya zinu. Kartsina wanawashe. Kamtsina wanawashe hao. Shefu Swafi. Ye mlola. Shefu Swafi, uparwa Ali, olewa. Hadi na Bashar. Uparwa Musa. Shefu Musa. Bashar. Ye shefu wanyu, ya mabwidzi. Yo Bashar hao. Halafu kawahibilwa, wakati mujiliana, leo mkubali. Halafu tsikubali tendo mimi nafanya, usiku wa leo, na ikati data zifuku pvanu, mwezi mnadjandina kati fuku pvanu, ikamba c'est bon, basi ndo antu. Est-ce que leo, kado ya pvila, kado ya raru, kwa Volovolo, uhiba. Leo kado ya raru. Leo kado ya raru, wao. Sina urungu wana. Kwa uno kale, leo kado ya raru, wao, sauzia. Babo, kado ya nne, ulo, kado ya nne mradi wangu. Halafu, kado ya nne mradi wangu. Ye, udiwaza ukauparo zungusi wa Volovolo hunu, udiwaza? Tsizungusiwa ndo kweli. Ngoshelewa, wao. Tsizungusiwa. Ngoshelewa, ukauzungusa Volovolo. Tsizungusiwa be rangu wa parta leo. Eka una maha minga djao? Na mashiri na mfukare. Mashiri na mfukare. Bon, washilizi watukufu, randzi usiku wa leo unu, nyi mlo harumwa ezi habari za internet, na mbwe matso, mrambwe mwanadamu woyi, na heni mdru udjo volovolo. Na ndo angalie wo mkoba wahe, yaangalie sura he mwanadamu woyi, ba leo razingara woyi, ngapvo na wasaya, yasaya wavumbwa pvanu. Hamba ukana ye shefu wahe yo uparwa Bashari. Apvo namdjokana, ngapvo wasaya ko parwa Muhamadi Bako. Wo nde weye ya wapvenuwa. Sha pvo ngwao wendji. Na mbwe matso mrambwe mwanadamu woyi. Na nyi heni udjo volovolo na ndo zingara o mkoba wahe na mwangalie mwanadamu woyi. Ye kalindele bwidzi, ngapvo na wasaya wadongo bwe mikoba. Heni udjo volovolo na rambuwe bwana woyi, ya ndo djuwa ka uyo parwa Padja. Woyi wa Shimwali. Djuse mihono, djuso muhono, wambe we ndele bwidzi. Ndele bwidzi, ndo bulando mikoba. Mi ndele bwidzi, bulando mikoba, be rangu usiku wa leo, basi, rangu leo usiku wa leo. Bon, izo ndeze habari watukufu, apvo sa rimdjulizani, e surwa inu, enu djo shindoni na ndo angalie surwa inu, woyo parwa Padja. Yende makati yanu wangalizi watukufu wahe ye Haiba FM, rimwambani loka ya ngasi djundra uvolovolo. Haina djozu ha volovolo, ngarimwambiyani izo, yenge mwono kaya usiku wa leo unu, waparisiwa mwidzi, ikawe parwa Padja, ikawe hazi yahahe. Ngudo nalo bula wandru mikoba, wadzadze hatru, wanashe hatru, wazee wahatru, walao midjini wadja volovolo, wadje wahule, mba hindru, wapasa ka ze portefeuille zao zirengwa, e mapesa yarengwa, enge usiku wa leo unu, e bwana woyi haparisiwa, ne hakubali kaya leo kado ya raru, rangu yaparisiwa o volovolo, nengo bo Mnyezi Mungu kaya rangu usiku wa leo unu, hazi ya kana uhiba, holiho ndaye, ngolo kaya zeno ngo kawa zirisao. Bashike havumbuwa grupu ya wandru, hauka havumbuwa wandru, waranda ronda mfukare, rimwisa kaya, ngapvo wanawashe, harimwa ye hadisi inu, wasaka kapvatsi mwanamshe, sha inu grupu ya wadjihantsi, ukaya haina usiku, wadje volovolo, wadje watole wazee wahatru, wadzadze hatru, ze mamala zahao. Enge usiku wa leo unu habahatishiwa, hari mhono, hari mwa panye, hari ngilali 500 habahatishiwa, ne komini ya Moroni. E makati yanu watonika, e madhwamana, wahe ye sécurité ya hunu volovolo, ili waronese mbapvi zo nkale zidjiriyo, harimwa sho sha volovolo, ka haina usiku, ngarishemeleza harimwa ze radio ka wadzadze wanu ngwahibiwao, ngwahibiwao, leo mwandiso parisa ye mabwidzi. Upvo pvandru hanyu ngamfikiri djo rongoa mandazini. Assalamu alaikum watukufu mwishiliyao Haiba FM. Bon, mimi para Swalihi Mohamed Youssouf, mi nde chef de sécurité yahe ye police municipale ya Volovolo. Leo ridjo hapvo tasi, ngarifanya za zatru kawaida, ngarizunguliyao harumwa ye mavare, ne pvanu wandru wanadamu wahuzao. Rende na uheleleya mwanadamu tso iko parwa Padja, habuliya mdru mdzadze mkoba. Ngasi hule na imbapvi, hobuo mkoba nasi rimgamata. Humgamata, rimhundra wahatole mdzadze ura 500 tsa zinu. Sha ye mdzadze karitsudjuwa pvanu kondo yaliyo, rimzula tara karitsumona. Apvo nge sisi ngaritahadharishao, wanadamu ikao ngwadjo fanya ze biashara zao volovolo, wakati déjà ngo wakati wa fidjo. Ngandro atse ntsu hunene tumundjia, a wanadamu ngwasamizanao. Mna zingarendo mkoba wahe, ba we mabwizani ya hakika sawa tazi kama mbondzi, watsowa walekeze ze tumu zahao. Bon, sisi, mbapvi nandzo nambe sisi police municipale ya Moroni, karina wapva nafasi wanadamu wanu, ngaridjo fanya haina zo fanya tari wagamate ha mdzima mdzima, nene ridjo mparisha, si karina mpulile ta paka itumu mingo miraru, itimu, ko mkoa wanadamu ngwadjuka ampe ushindoni. Wassalamu alaikum. Kamsoke bwana woyi, mwambo gendarmerie, au ngamubuli ya wendeza? Bon, bwana woyi, ngarimzingarao randzi, ngarifanya ze tabuhiti, parce que harivumbula wamba za wandru kawo, wo kapvadzima. Apvo ngarandzo rifanye ze tabuhiti pasi wanadamu wao. Mana ngodjuwe tumu ngiyo karibu, lazimu wanadamu wao ruwazingare na kabula, raha itumu idjandjia, ko mkoa ruwazingara te itumu ihise ngedjeri wapuliliye. Sha bon, apvo si ngaridjo ndo ne madhwamana tola mairie, est-ce que kawo ndo ndrwa parisa rwe gendarmerie, hau police ra karitsudjuwa. Sha ngaridjo enda wali razi ridjo pvanu ndo ridjo wayantsi. Sha kana djo warantsi paka itumu ihise. Marahaba mendji, ya wangalizi watukufu, ndo mwene saliro kaya, rimwambani kaya bwana ola, haparisiwa, na indi hazi yahahe, leo, mwene saliro kaya leo, kado ya raru, leo kado ya raru, ikaona mndru apvo ndo nondo, nyi wadzadze hatru ikao, ngarumdjao volovolo, hena mndru nazingaro mkoba wahe ndo nondo, hena mndru nazingaro mkoba. Yani mapesa wahiba, sina lilo. Ralinga pvi? Rali 500. Anatsuo haibi 500, hatola mbazi 500. Kende babi ya shida ya rengo usiku wa leo unu. Naye hatowa wanadamu wendji, wavungua, ukaya, nge nao, wo undjia, harumwa ezindro, wadotola wandru mikoba. Yapvo wangalizi, ngarimbushiriyaoni bahati ndjema, ngarimbushiriyaoni wakati wema wa kheri, na umonesa nondo ukaya, haina udjo ko hudja, haina udjo ko hudja, Volovolo, na zingare mapesa he ndrondrondro, hauka mabwidzi, wasawadi, sotafuka, mmono woyi haparisiwa, hamba inde hazi yahahe, na ungwa wendji, ngwandjao harimwa ezindro, tsi Volovolo basi, sha nde harimwa ezindro zontsi pia, yenge yapvo haina udjo kosa Moroni, yadje yadjipange ne tumu ya Ramadhwani, na djipange ndrondrondro, eka unu mwanadamu wa madoyi, yadjuwe ke mdru woyi. She makati yanu, wanu saruka ngwadjo mbeha, o polisi, yende ya garde wa iho polisi nationale, na udo ulindia, wandru kaude wavumbua, wandru wa waone kangwadjo parisa Volovolo, wawarenge, wakati iyo ye sirikali, ula wadjo djuwa izo kaude zadjo kwa uzifanya. Hata mpaka ndapvo ngarimbushiriyaoni tasi ndjema la kheri, na barnamaji ndjema ya baraka, na iyo parwa ndo. Ariyo parwa Musa, esura yahe, Padja, Padja. Ciao.